Nzianmei guay, gaymei tingzin, masei guay namei gay mak khang de twna lwm gay e. Nangniw guay ruina atuang video hei zauc kaluai luailouna comment kagaymei tiiloumei hei mpeyna thangc ku e. Masei guay ni ta asei tuang question hei ni chap samei ni interesting swmei question khat the. Zauc khou, Zeliangrong kandih khou Ruangmei nam hei zuk naimei pang khou ni, mei question hei apu apou swmei guay khou thanlou ni e. Kadai swna Reikhou hei ni, na guay Reikhou twna samei ta hei ta, Reikhou, lungcguang pui ganv khou, thow ramh hei kalun kaliak gaymei khou kazanc tat yang cho samei tei comment khou tiilou. Samei thu, Lubuan nai hei ni kazanc tat the, Guilian nai hei ni kazanc tat yamei khat the. Mei thow ramh khou, kalun kaliak gaymei khou, thow ramh khou tat liang cho samei tei comment khou tiilou. Kumna taw thau twmei tuang generation khou ni, modern tuang thiak khou sau ka sai tha, thow ramh khou tei gay liang bo, Tamenglong khou gay bam ni, Khoupum khou gay bam ni, Noney khou gay liang bam ni, aram nung bai biak khang gay liang bam ni, mei tei ni comment khou salou a. Mei ni guay tuang comment sei pa khang chap chana khwan bam de. Thangc ku the, mei guay ni ta.